kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong oras sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayong mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapaki-pakinabang, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtanom ako ning bata sa la puerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa la puerta mong mahiwason. Patag na sa akong itinanong matabaon. Kamusta po? Mga kababayan tang Bicolano, kamusta na kita? Maray ko niyan magtanom ki Batag sa naguran-uran. Sana nagkabararibi lamang dyan sa mga nagkaralang ng tinanom. Ini po garan sendong amigo sa radyo, Al Armario. Digdi kita sa Uragon Bicol program. Siyempre, yaon manggaren mga pagiribata. Partner ko po si John Napoles. At saka si Jerome Martinez. On alert man garay ang gabos sa mga pagiriba. Any moment kung may mga darakolang istorya, nakareport tulos yan digdi sa DCGB. Ano na kita? Madali na eleksyon. Siyam na aldaw na sana, tabi. Eleksyon na. Kamusta kita dyan sa mga ibang probinsyas kan Kabikulan? Kamusta po kamo dyan sa Sorsogon? Dyan sa Sorsogon sa OKFM. Naka-hook up man po ang OKFM Sorsogon. Sa mga pag-iriba ta dyan. Ayan sa Daet, Camarines Norte. Yan siyempre ang OKFM Daet. And iba pa po mga radio stations dyan sa Iriga City. Taon-taon may programa man si paring Joey Sarsia dyan sa radyo natin. Sa mga pag-iribata dyan sa ibang probinsya tabi, Tanduanes, Masbate, sana ayos lang po kita. Ano na daw ang namamatian kan mga kandidato ngunyan? Ano, John? Ano na daw ang namamatian ngunyan na 9 Diaz na sana? 9 Diaz na sana, John? Pati na sa mga suportadores, siyempre, may mga namamatian na kita. Ano ba? Kiredito na. Ano ba? Relax na. So iba man, excited na. Pero ang pinaka-importante ko niyan, ready na kita. Ready na kita kung ano man ang magiging resulta kan eleksyon. Kung ano na ang mangyayari. Whatever, kung ano po ang mangyayari, maging resulta kan eleksyon,
Ang importante, be open-minded kita. Be open-minded kita, win or loss. Taon-taon ta babaloon tang makontak ang mga kandidato, o nagkakampi ng mga kandidato tangani na masabutan ta kung ano ang namamatian ninda sa mga oras na ini. 9 días na sana po, eleksyon na. Sa Lunes, mapalampas kita kisarong Lunes, dangan sa sunod na Lunes po, Mayo 12, iyon na yan ang sentensya. Kaya iba-ibang yan ang feeling kan mga kandidato. Araw kani si nasa linya po si Congressman Attorney Jill Bungalon. Kumusta daw si Kong Jill? Kung ano na namamatian niya ngunya na 9 días na sana bago mag-eleksyon. Kong Jill, good morning po. Yes, Al, maray na pag-aga and good morning sa kabos na naghihinandiyog sa DDGB. Opo, ano po, Congressman, ang feeling ko niya na 9 days na sana before election? Tawa ka, talagang haramiyo na ang daw kang pirilian. But so far, habang nag-arami kang election, of course, mas lalo kitang motivated, mas lalo kitang inspirado because it's all gonna be worth it pag-abot ka na oras. Dawa pa kapagal, of course, kulang sa turog, pagal, etc. But sabi ko nga ni, this will make all sense to sa mga ma-adult daw. And syempre, basta yaon ang suporta kan tao talagang lalong-lalo kita mamomotibar sa pagkampanya, sa paglatag ka sa tuyang mga plano as in programa. And of course, excited na din, no? It's a mixed emotion, pagal, pirot, yaon sa excitement. Of course, as always, motivated, inspired every day na nagkakampanya kita. Ayun, okay. So inspired ka po sa mga oras na ni. Ano po ang pagkakaiba, Kong? Kay baga, naging very active kita sa mga programa, mga activities, kanako Bicol, sa representative, ngunyan po, sa Laugan campaign period, aram ko, nakatuto ka dyan sa First District and Albay. So what makes you more inspired, Tabi, sa mga na-discover mo sa Laugan campaign period as far as First District of Albay is concerned, Congressman? Well, sa sakuya pag naging observation, talagang sa sakuyang pag-ikot, sa pakikipag-olay sa mga tao, I feel inspired because nahihiling ninda sa sakuyang katauhan sa pig-apod na paglaom, no? Or bagong pag-asa. Kasi the way I see it and based sa sakuyang pag-ikot, talagang the people are asking for a leadership change. No, so clamor ka mga taga-Premier Distrito na magkaigwa naman sila ng bagong leader. And that's what I feel every time na kita po nag-iikot, nakikipag-olay sa mga tao, even barangay officials. Nakakahiling sila ng dakulaot na bentahe sa Sakuya kung ako po ang palado na naging First District Congressman. And iyan man po ang Sakuya na may tatao na tabang as in asigurasyon na di ko po sila papabayaan. So, with this, talagang more than majority kan sa tuyang mga taga-Premier Distrito, talagang nagbahanap na ng pagbabago, ano? Decades of one name, one family. That's why sa sakuyang pagdalagan, hopefully, magkaigwa sila ng bagong paglaom that there will be a change of leadership. Bago ang sila magiging leader, dara-dara ang mga preskong ideya, mga bagong programa, mga innovative solutions sa mga dekada ng problema na sa tuya po asin sa indang namamatian. And sa hiling ko, pero they see me as the answer to their questions na lugod sa sakuya man pong liderato, matabangan ko ang sindang mga
pangangaipuhan, mga problema, as in mga ibang concern kang mga munisipyo sa ibang barangay, as in ibang barangay sa Premier Distrito. Ayun, okay. So, hugotong kitong sinabi mo, Tabi, kung bagong paglaom, I shall say na at least may direksyon ang First District mo niyan, may sigurado kitang magiging source of funding. Kaso, sa national level, kung mangyari, Tabi, ang pinagpaplano ta na maging regular congressman kan First District of Albay, so meaning ang First District saro sa kumbaga igwa ki maray na direksyon na mamamakaray talaga ang mga pinagpaplano, Tabi, nindong mga projects and programs dyan sa First District of Albay. Yes, that's what I keep on saying, that bilang kandidato kang Team Lakas CMD, sa Romanini sa mga kaipuan ninda ay anilisar, no? Kita po harani sa tinapod na bayaman na burabod, and ini ang sa mga bentahe ni Congressman Jill Bungalon. Ang kasabihan nga ni Bagaal, kung si harani sa kusina, yung inot na mauuringan. So in other words, araw sa araw kaining panahon dapat maging practical na mga botante. Dapat pilion so mas may kapasidad and talagang mas makakapagtao min progreso, as in tunay na pag-uswag sa Premier Distrito. And as I keep on saying, di ko kay puan al magtukaw kipirang dekada, as in pagparang palit-palitan ka mga miyembros kang pamilya ang pwesto, kasi inaasigurar ko sa inda na sa sakuyang mga nagkapirang taon, kung ako man po pala doon, ipapahiling ko, as in ipapamari ko po, na mas makaskas ang progreso kay Congressman Jill Bungalon. So, hopefully, ini ang mahiling nindang bentahe. And araw ganit sa panahon mo yan, dapat ang mga lideres hali na sa bagong henerasyon. No? Siguro, panahon na talagang mga bagong leaders na bako na itong mga traditional politician na pinapod or trapo, para man po talaga mailingninda kung ano ang pagkakaiba kang sarong new breed of leader kumpara sa mga haralawig ng panahon na nagtuturo ka. And one of the example, Tabi, dyan, kung di ako nasala, kan sarong Aldaw, Tabi, may pinag-inauguraran kamong project dyan sa First District, somewhere in Santo Domingo, or baka kay ining Aleco Power Substation, na Congressman? Yes, tama ka. This is one of the biggest accomplishment of Congressman Jill Bungalon, na nagtutukaw pa lang po sa matulong taon bilang kongresista. Nakatawan ng solusyon ang problema sa kuryente, and ito tabi na Bicol substation sa Barangay Salvacion sa Santo Domingo. In fact, iyan po ma-energize, no? Iyan pa po ang magiging source of supply kang kuryente na gagamiton sa Santo Domingo, Albay, and at the same time sa Banwaan kang Makakay, more particularly tabial dyan sa Isla kan Sagraray, Isla kan San Miguel, as in Isla kan Manilipot. So dati na puro palsok, as in may oras na ang pag-abot ng kuryente. And this time, 24/7 na tabial. No? So ini ang daradarata solusyon sa mga darakulang problema sa kang albayanos, araw kaning kuryente, igot itang programa sa tubig. So those are the things na nagibo kan sarong baguhan na congressman. And gusto ko yan po na maisihan po kan tao that this is what I did for almost 3 years in I stay as a congressman. But sabihin, talagang kung ano ang problema, yaon duman sa tuya pong focus, yaon duman sa tuyang atensyon na matawan din talagang kasimbagan ang mga problema ini. So bakulao na bagay na magiging maray na po ang supply ng kuryente, and at the same time, mababa po ang singil sa kuryente kasi mababawasan ang systems loss dahil sa substation na ini. Opo, and I think may mga masurunod pa, Tabi, kaya na project dyan sa First District. Yes, in fact, so nila ang tatabing budget sa 2025 national budget, 800 million plus, ano. Ito po intended sa pagpapakonstruir ng mga substation sa kada banwa,
tangani na baga halimbawa digdi po sa malilipot may sa diri sindang substation halimbawa magkaigwa ki problema so pag nag-brown out so bilog na banwa sa nanan malilipot ang maapektuhan then na-affected kan sa mga pagtaraib pang banwa or munisipyo. So iyan kinagayon kung igwa kada banwa igwa pong sa diring substation and at the same time ma-upgrade man kang linya ka mga kuryente dahil iya mga wires niya transformers talagang ruluma naman so panahon na para po palitan. So iyan tabi ang mga magiging epekto kay niya no. So in fact so kulyat and duman so substation sa Ligaw matatapos po bago matapos ang taong 2025. So after elections, the 800 million will also be implemented. So dako lang tabi ni Al nakatabangan sa ekonomiya kana sa tuya pan pong probinsya. Opo, okay. Noted tabi yan, Kong. And hopefully, kadakol pa kitang mga plano dyan sa mga masunod na bulan. And outside the First District, tabi, Congressman, lalong-lalo sa Bicol Region, sa mga kababayan tang Bicolano, sa lado kan ako Bicol Party List, as representative mangyari ngunyan kan ako Bicol, ano po ang mensahe na gusto tang ipaabot sa mga kababayan tang Bicolano? Of course, sa pagpili po kay party list, kay puwan saro lang po ang pilion, ano? Kasi pag nagsobra ka mo, may invalidate po ang boto. But as I always say, in every campaign, sabi ko, dapat ilingon ta ang track record kaning mga party list and igwa mga party list dyan na hali sa ibang lugar na makonbinsir sa inda, wala ba pong problema. But kay puwanta i-assess pag-isipan na pag iyan na party list sa tuyang isuportahan sa intapuan hanapon hindi may mga opisina ba yan and iyan pa po kung makaluwas ang mga proyekto kan syempre idadaraduman sa lugar kung sa indahali at syempre iyuban ang iinuton ninda so that's why sa pagpili, duman na dapat kita sa perming yaon, permitang namamatian, maasahan, may eleksyon man o wala, perming yaon, ang ako Bicol 131 sa balota. And gusto ko man palang sabi, imbitara ng gabos, mga taga-tabako, mga taga-Primer Distrito, magkakaigwa tabi ng Grand Rally, ang ako Bicol Party List dito sa syudad kan Tabako, pupo ng tabian ning sarong motorcade kaiba ang ambassador kang ako Bicol dahil iba ang satuyang kababayan si Mr. Jericho Rosales and after the motorcade there will be a program no and ang finale dahil iba po ang performance no ma-perform ang si Jericho Rosales digdi po sa syudad kan Tabaco diyan tabi sa New Road sa San Vicente, Tabaco City. No rin po yan tabi Kong. Well, at yan tabi ini alas 3 din hapon mapo ng motorcade and ang program ma-start man po ning alas 6 din pagkabanggi. So ini po imbitado ga boss, daing ticket libre po ini. Pwede ho ka mo mag-attender and asin talagang gusto nindo mailing ang performance ni Jericho Rosales invited tabi kamos ka boss. Opo, sa kaabangan dyan si sarong artista na taga First District man. joke lang. May special number katabi kong duman. Well, igwa, kaya kanian, kaabang-abang tabian at yan tabi al. Okay, Congressman, thank you so much Garay Tabi, ingat pirme and God bless always. Salamat Al, good morning. Opo, thank you so much. Yan po mga tugang si Congressman Attorney Jill Bungalon na Tabaco City. Naihapot na kay Congressman special siyempre ang First District. Yan po sa mga dahil pa na intindihan maray si Congressman ngunyan as representative ka na ko Bicol, congressman na siya. Congressman na siya hanggang July, katapusan kan June. Ngunyan tabi na taon. Pero pag July 1, kuning kaso, swerte yun siya na gumana as regular congressman kan First District of Albay. Wala naman po siya duman sa Ako Bicol. Diyan na siya sa
First District Canalbay as congressman man giraray. Puerta mong Digdi sa ako Bicol, kuning kaso, swertihon man na ako Bicol, halimbawa makatulong slots ini, sana makatulong slots, ang mamunga ini. tulo man na congressman ang matukaw sa ako Bicol. Siyempre, ang first nominee dyan, naon dyan si Congressman Saldico. Ang second nominee dyan, iyo po si Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Ang second nominee. Ang third nominee, tabi, kuning kaso makakuha kitulong slots, si Attorney John Almario Chan. Impases ko dyan, so Almario ta, nasa lang da so kuan, so nagibo kan restro kanini Attorney John Almario. Pero totoo, Armario man talaga siya. Attorney John Almario Chan. Siya po ang third nominee kan ako Bicol. Kaya sana, matabangan ta na makatulong slots po ang ako Bicol. Tangani, tulungan ang congressman ta. Na mga Bicolano, na siyempre, magiging priority kayan, mga Bicolano man, o ang Bicol Region, lalo na digdi sa Albay. Mga taga digdi sa Albay, tabi. An sa tuya mga representative ka na ko Bicol. Yaw na dyan si Congressman Saldico. Kung makaduwang slots, matukaw si Mayor Attorney Pido Garbin Jr. And kung makatulong slots, matukaw man si Attorney John Almario Chan. Pero ngayang butuan kay Puhan. Naiapot ko na John, naman kay Attorney Chan, nagkaororon kami. Ang kay Puan palang John, at least mga 1.5 million. 1.5 million na boto, anak ko Bicol. Magkakatulong slots na yan. Ano kaya daw? Kaya daw niya ako, Attorney Chan. Basta ngaya magtulong-tulong tayo. Bakit hindi natin kakayanin yan? Tagalog ini si Attorney Chan, nag-eskwela siyempre, nagdakula man duman sa, hindi siya nagdakula, kundi dumana na kauli sa Manila, nagpara eskwela man siya, kaya nga naging abogado. Ngunyan tabi, gusto niya naman tumutok digdi sa Albay, sa probinsyang kanyang pinanggalingan, kuning kaso swertehon, sarong congressman po na taga-Rapurapo o sarong abogadong taga-Rapurapo ang matukaw as third nominee kada ko Bicol Party List. Ipangadji ta po tabi yan, tarabangan ta na makatulong slots lamang an ako Bicol. Matangon yan baga dyan sa survey, magayon noon, nasa pang tulo na yata. Nasa pangtulo na yata. So, ako Bicol, nationwide sa survey, na nagbabandera po sa mga party list. Kung ilingon tatabi, nawalat ko garing so listahan kan, so information, kumbaga, shit kan Comelec. Dakulununong palan dyan ang party list. Labi sa gatos. Kaya tabi, so, mga botante ta dyan, pasiguruhon nindo ang boto. Kung pwede pa sana, ang pakahiling nindo kan balota, hilingon tabi inot, so sa likod, tayaon duman sulistahan kan mga party list. Labi sa gatos ito, anapon tulos nindo so, numero 131. Anapon nindo so, numero 131, nus-nusan nindo so, gari duman bunay, oval, duman po sa tangod, ka numero 131. Ako Bicol. Yan tabi dyan nindo mahiling sa information sheet na pigtao kan Comelec sa mga barangay. Nakabot na sa indo. Kung dahil pa i-follow up tabi nindo dyan sa indo mga barangay officials, ta dyan iyan pigkapadara sa barangay hall, kan mga barangay, kan commission on election. Tayo na importante ko niyan, John, 9 Diaz na sana.
9 días na sana, kung minsan, ang ibang botante, libong pa. Libong pa dyan ang ibang botante. Para tabi sa kaaramanin do na gustong ipaabot man kan Comelec, piging pa sa estabi kan Comelec, duman sa information sheet na dapat ang bubutuhan nindo 12 mga senador. Inat 12 mga senador. Pili ka mo naman sa mga kandidato pagka-senador, at least 12 lamang, 12 ang maximum. Pwede ka mong bumoto maski bako kompleto ang 12, basta dahil sana magsubra sa 12. Tapag nagsubra, paring Joey Sarcia, nakamonitor si Joey Sarcia, may invalido yan. Kumusta man tabi, kami digdi sa Santa Florentina. Si mga barkada tayo dyan sa Taysan, Santa Florentina. Sa gobernador, siyempre, saro sana. Saro sana ang ibuboto nindo sa pwestong gobernador. Magduwata. Invalido yan. Sa vice governor, siyempre, saro man. Mapili man kamo sa pwestong vice governor. Sa mga board members, halimbawa digdi sa Albay, sa mga board members po, halimbawa digdi sa Albay, iba man ang probinsya, depende kung pira ang pipilion nindo dyan. Pero ang aram ko digdi sa Albay, tabi, pagkasabot dyan sa 3rd district, 4. 4 man ang mga board members ang pipilion nindo. Digdi sa 2nd district, 3 man ang mga kandidato sa pwestong board members ang pipilion nindo. Sa 1st district, 3 man. 3 man tabi ang pipilion tang board members. Maduman kita sa pwestong congressman, dyan sa information sheet, ang pangaran dyan, representative. Mapili ka na naman sa mga representative na mga nakalista dyan. Siyempre, saro man sa ng congressman na pipilion nindo. Siring sa pangapoda ni Congressman Christopher Quito ko, kasubago. Sinawira ni Quito. Sinawira ni Quito, kari, ilinga daw. Waka na sala kita. Sala kita. So, pangapodan mang kasubago ni Congressman Christopher Quito ko. Digdi yan sa 2nd district. Kan Albay. Iba man sa 3rd, siyempre. Iba man sa 1st. Naman sa 1st district. Kasubago na, dangog tanaman si Congressman Jill Bungalon. Sa numero mo tabi kong Jill? Sa numero mo. So, nawalat so information sheet kan Comelec na itinao man sa kuya. Anyway, sa mga munisipyo, syudad, tabi, siyempre maboto man ka mo sa mayor. Kasi sa mga nagkorsonada nindong mayor. Siyempre, sunod, vice mayor. Pili ka mo kasi sa ang vice mayor. Sa mga syudad, ang konsyales, 10. Mapili tabi ka mo ki 10 man na mga councilors sa mga syudad. Halimbawa, digdi sa Legazpi City. Pero sa mga munisipyo, 8 sa natabi. 8 sa natabi ang pipilion na municipal councilor. Dangan, baliktado na nindo. So, kung dahil nindo inindot sa party list, kung nagpun ka mo duman sa sa senador, baliktado nindo sa likod, wailing tabi nindo sa mga party list na. Iulit na tabi, ang numero ka na kubikol, 131. Iyo. Ano nga yan? Kamugtakan mo yan kan mga butante? Ang kamugtakan mo yan kan mga butante, John, sa ibong yan kan Comelec and church campaign
duman sa kontrabigay, John, ano ang realidad ngunyan? Ano po ang katotohanan? Ang katotohanan, John, na ang mga butante niya nag-alat na. Tapos na John ang relistahan. Tapos na John ang labeling na pig-apod. Tapos na. Nag-preparar na ngunyan John. Sabi nga ni si iba nga ni nag-advance na. Nag-advance na sa iba na mga kandidato. Pero ang klase ngunyan John ang butante. Ang pakasabot ko John, duang klase ngunyan ang butante. Anenot na klase kan butante ngunyan John, itong mga loyal. So mga loyalist sa sarong kandidato. Maswerte ito John. Maswerte ngunyan sa mga loyal. Ngata, may nakaalokar ng budget John. Halimbawa ka ngaya, nakulor ka na John sa sarong kandidato, tangkilo ka na, iwa ka ng budget. Nagalat ka na sana John, kung rin mga abot. Pwedeng otro simana, o sabi nga siya, nag-advance na, naglikay duman sa kontrabigay, kan kumilik. Iyo to sa mga butanteng loyal. Nasa budget na yan, John. Ready na. Ready na. Ano ngayon ni kaduang klase nin butante? Ani kaduang klase John nin butante ngunyan, iyo yan ang pigaapod na mga mariw-bariw. Ano man mariw-bariw? Jerome man mariw-bariw. Ang mariw-bariw, so yung bagang awot ang sirarom kan dagat na kung ano ang sulog kan tubig, halimbawa pataob o paunas, low tide o high tide, minasabay John o minasabay Jerome ang mariw-bariw sa sulog kan tubig. Paling-paling siya. Yan ang mga klase kibutante ngunyan, mariw-bariw o paling-paling. O kan mga panahon, uso yan, pinauso ini ka ito ni dating boss ko, si Nelson Araw. So, balingbing. Balingbing. Ika ngaya ang butanteng balingbing. Pinausoan kan dating boss ko ka ito, Sir Nelson Araw. Pero ngunyan, bago na tabi, Sir Nelson, bako naman balingbing ano uso ngunyan, mariw-bariw o paling-paling. Yan, sarong klase ngunyan kang butante. Na kung minsan, iyan na mga mariw-bariw na iyan, o mga paling-paling, nawawaran lugod. Nawawaran lugod. Tigugulpe, nawawaran lugod. O nga nawawaran. Kasi dahil na siya pagkitiwalaan sa mag-inibong na kampo. Palista digdi, palista duman. Pagkokos digdi, ma-attender. Pagkokos digdi, ma-attender pa. Dahil na sila, pagkampanya ka sa grupo, yaon siya. Pagkampanya ka sa grupo, yaon pa siya. Mariw-bariw iyan. Dahil na lugod bigitiwalaan, kan sarong kampo politikal. Yan lugod, ang mga butante, na pag-abot kan oras, nawawaran. Sige ang burubunggo. Ay, nangyay sako. Natangay nawara ko sa lista. Kung minsan, bako man sala yan kan leader. Bako man sala yan kan naglilista. Yun. Sala mismo kan butante, ta sigang paling-paling mo. Sigan mariw-bariw mo. Pero so itong mga loyal talaga, tranquilo, may budget na. Ano itong mga taong loyal? Kasi, yan mga taong yan na loyal sa sarong kandidato, John, yan sa mga taong nagkikinabang talaga. Nagkikinabang talaga sa sarong politiko. Ikadua, na natabangan kan sarong politiko, may utang na buot.
Ikatulo, iyon ang pinaka-importante. Ang mga loyal na botante, iyon sa mga nagtutubod sa mga programa. Araw kaning ako Bicol, nakadakol ang mga ginibong programa, mga proyekto sa barangay, kaya nagtutubod sa mga programa na pig-implementar kan sarong grupo sa araw kaning ako Bicol Party List. Ako John, personal, kikategorize ko man sa kuyang sadiri na duman ako sa loyal. Ano man? Naninindugan ako John. Personal ko yun Dahil mo ma-question the personal ko yun na ako nagtutubod sa mga programa kan ako Bicol. Dakulon tabi ang natatabangan kan ako Bicol. Kung bako ka man personal natabangan, sa mga kapamilya mo, natabangan kan ako Bicol. Kaya ako, personal yon, nagtutubod sa mga programa kan ako Bicol. Kaya dahil man daw kung mabasol tabi, personal ko yun nakumbinsido ako sa ako Bicol. Kaya baga personal piga-kampanya ako man iyan. Kasi nagtutubod ako sa mga pigigibo kan ako Bicol. Sabi nga ni Congressman Jill, masain pa kita. Madumang kasi bang party list na dahil mo nga na midbid. Dahil nga ning opisina digdi sa tuya. Pag ibinuto tayo yan, pag guminana, senta na po niyan. Maagad ka kitabang, saan mo dudumanon? Ngayon ako Bicol, may eleksyon kita yan pirmi. Namamatian ta sa mga barangay, ang pigigibo ka na ko Bicol. Yan sana ang mga project sa patubig. Gabos ba nga nagkikinabang? Dahil maghibig pipili. Takulungan mo ang pigigibo ka na ko Bicol. Yan ang mga ayuda. Ano man maraot sa ayuda? Ano ba? Bigtutuyaw ang ayuda. Nga tatabagtuyawon mo yan. Pigbabalik lang kan gobyerno, pigbabalik sa paagi ka na ko Bicol, ang dapat pakinabangan kan tao. Ano man naman diferensya sa mga ayudang, ano man diferensya sa mga tupad na yan, maringan yan, nagkikinabang ang tao. Kaysa sa politiko ka, naday ka magkipigigibo. Puros mo sana angaw. Haluyan ng panahon, puros angaw. Wala ka man kinagiginibo sa barangay. Uyan na kubikol. Dakulo ng tabi ang nagiginibo sa barangay. Kung bako ka personal na tabangan, pwedeng ka pamilya mo. O yan sa nagpapakatapos sa kolehiyo, John. O yan na mga nag-aaradal sa, sa, sa mga makina, John. Mga scholarship. Grabe baga, anong tabangan ka na kubikol. Kaysa duman ka sa butanteng Mariubareo, John. Ang mga butanteng Mariubareo, iyan ang minsan dahil nag-iisip John. Dahil man nag-iisip na nagkikinabang ang barangay, pwede nagkinabang ang pamilya niya. Dahil man nag-iisip na nagkikinabang sa iyang lugar. Kung nagpig-iisip sa nagaan John, sa diri niya. Kung paano makakua, duman sa sarong politiko, pagkatapos John, dahil na. Gano'n dahil nag-iisip, na after kan, ano man makuamo kung mariubariw ka, dahil kagsidiring paninindugan, ano man makuamo kan dit na paipit na yan, sarong aldaw sa na yan, pansadiri sa napig-iisip yun. Kaya mas maray itong butante tabi, nangunyam pa sana, manindugan ka na. Dahil naman ini, ngunya na 9 days na sana yun, bago ang eleksyon, siyempre may kanya-kanya na kitang desisyon. Respetuhan sana. Respetuhan sana ta. Lamang sa tuya, may personal ng desisyon kung sisayan sa tuyang ibuboto. Kaya tabi, nining mga tawong dahil paki paninindugan sa gudngunyan, mag-isip-isip na kita. Mag-isip-isip na kita, 9 days na sa natabi. 9 days na sa natabi, kay puwan tanang magdesisyon. Iyo, sana po naintindihan nindo ang gusto kong sabihon. Uni sa nabing kaparataram kasubago ni Congressman Christopher Kitoko na mga plano niya. Yan ang mga water system na yan. Sisan makinabang kayan, kita ba gagabos? O nga tata, pagpapara kontrahon ta, ang maray na kaisipan. Ang kontrahon tatabi,
sa mga kaisipan na puros man sana pangbubudol, puros angaw, puros man sana panbubudol, pag-abot kan oras, wara man kinangyayari. Iya po. Sana maintindihan ta ang gusto ko tabing sabihon, ha? Sorry kung may mga tawong dayan na intindihan, ha? May mga taong dayan pa rin Joey na intindihan o kaya abo intindihon kasi pag-iisip nila sa diri man sa naninda. Ayo. Ligaw nita. Basta ngaya ako numero 131 Sa la puerta Joey Salceda, Diday Ko, Christopher Ko, Tim EPG, Isyam Ismael, Luis Gutierrez, nagpamidbid ini kan sa iyang pagkatawo. Pero na babasahon tabi kung si sa ini. Nag-text man sana. Yan ang mga tawong may paninindugan. Ha? Pero so, iba man na ang pigpapairal, so kainggitan, mangyari sa buhay ta. Kung ang buhay ta, pano ning kainggitan, nainggit ka ta, so kapwa mo, o yan nga yan, nakadukot nga yan dyan. O yan si Alan Mario nga yan. O yan nga si Alan Mario, dukutuno nga yan sa kubiko. Labot mo. Na personal ko man na yan, asala ko yan na tubudan ako ka na kubikol. Kasi bago ako tawang plastic, ha? Prangka ko. Andi pisilon, ang mga tawong plastic dyan. Ako nga yan, boss, supporter mo. Tapos pag taon-taon, ito naman sa ibo. Mga mariw-mariw. Dapat ngayon, medyo ngayon, balance. Partubod ka. Ngunyan na, 9 dias na sana bago mag-eleksyon. Maski ang gabos na medya digdi dyan, ituro nito sa kakunsi sa digdaan medyang balance, aber now. Naman mo yung gibalance sa oras, after election kayo dyan, pwede. Pero nga na, 9 dias na sana. Ang gabos na medya digdi, may personal yan na choice. Nagpatubod na may balance dyan. Take ka na ka. Kay pokrito niya. Basta ako Bicol 131. Ayun na. Okay. So sige. Ano pa? Ayun na. Si attorney, si Ate Sally pala. Dahil nagkakwanta. Condolence palang tabi. Si Ate Sally John. May kuyan, may gadan. So tugang yata ni Ate Sally. Condolence tabi. And mapasalamat man pala na ko tabi. Taso pamangkin ko man baga dyan na gadan man. Kasoon ay linubong may natabi. May nalubong na dyan sa Taisan. Salamat tabi sa nagdaramay. Nakulon man dyan. So nagdaramay. Para mo dyan mo mafe-feel sa pag nagkakadanan sa rong tao tabi. Dyan mo mahiling kung kung anong pagkatawo kan sarong nagagadan. Condolence man pala kay si Father Mawi John apod kaan so arapason man pala si Father Mawi John digdi so guraparo ko ta sa St. Rafael so tugang yata gada naman kaya ang aram ko so kan dahil pa nga nag 40 days so 40 days pa lang so mama niya condolence tabi kay Father Mawi Arkada Taman yan dyan sa St. Rafael mamundo man na tabi Father na ay pa nga inahaloy iguanan naman kinagsunod sa pamilya. Anyway tabi condolence na lang. And si Ate Sally, condolence tabi Ate Sally. Baka next week, makiribanan tagaray si Ate Sally. Malata may mga habol pagayad ka mong mensahe. Madali sa nata ihabol taman dyan digdi sa oras. Yan, okay. Si Tiko-Tiko, Team APG. Salamat. Nagpaprangka ka mo digdi sa tuyang mga mensaheng ipigkapaabot. Ano man maraot ka? Ang importante ngunyan dyan sa eleksyon, respetuhan. Ano man po ang maging resulta ng eleksyon na ini, respetuhan sana sa lambang saro. Maging ready kita, madaog man, kimanggana. Importante, kita man gari ang nagiribanan, bako?
Pagkatapos kan eleksyon, tapos na naman na yan. Panibagong yugto na naman kan istoryang politika digdi sa Albay. Yo. And iba pang parte kan Pilipinas, kan Bicol Region. Sa kung itinalo Basta kitang mga Bicolano, mantinidoan sa tuyang pagiging Uragon da, sabi. Sabi sa Kamsur, area Uragon. Pero minsan digdi sa Albay, ang Uragon, makaurag. sinabi yan. Ayun po, sendong amigo sa radyo. Alarmario, makaurag minsan. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda